semangat. Nah, tiga kali sudah berdiri. Nah, ini sampai jam 1, insya Allah. Guru Sekumpul kada akan datang diundang bila kada ke rumah urang sugih. Salah jua pian memfitnah kaitu. Ni tabiat Guru Sekumpul. Nang kaya apa? Datang pian ke rumah Guru Sekumpul. Lalu nang datang ini ada nang mampu, ada nang kada mampu. Dilihat sidin, siapa ikam, napa hajat? Ulun si Pulan. Napa hajat ikam? Ulun handak maundang pian. Acara napa? Batasmiahan. Di mana? Pacakan. RT berapa? 1. Di mana rumah ikam? Di situ ada Guru Sarip? Ada. Parakkah rumah lawan sidin? Inggih. Betatai berapa buah? Halat dua buah. Anak siapa ikam? Anak Haji Anu. Siapa uma ikam? Hajah Siti Anu. Oh iih, anak kabarapa ikam? Anak betasmiah ni. Dipandiri sidin. Limbah itu sidin badiri kena setumat. Tah, ke dapur. Tahulah pian ke dapur tu kada sakadar maulahakan banyu atau menyuruh khodam menyuruh beulah banyu. Nang sidin badiri ke dapur, ini tabiat Guru Sekumpul. Hei, khodam, sini nyawa. Datang. Tu di luar ada urang Pacakan handak maundang unda, pinanya urang tu kada mampu. Nah, nyawa lakasi tulak ke Pacakan ni besangu duit. Nah, nukar baras sakarung, nukar minyak sekian puluh liter. Ni duitnya nukar bawang. Nang ini duitnya gasan kena mahadiahi lawan kaluarganya. Tulak nyawa wahini jua. Unda penderi urangnya supaya jangan bulik dulu, supaya tadahulu nyawa datang mambawa sadakahan, mambawa jariahan, mambawa hadiahan sebelum urangnya datang. Tulak kam khodam di dapur, keluar ulun manderi ai. Eh, kena dulu ikam bulik, kita bakisahan pander. Panderi sidin, nang ini tuntung batutukar, diatar tukaran. Begitu maatar ka tutukaran, tok tok tok, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bujurkah di sini ada betasmiahan malam ini? Bujur. Anak si anu? Iya. Si anu abahnya? Si anu anak? Inggih. Si anu kah nang meisiakan? Inggih, bujur. Nah, alhamdulillah ada urang tadi basedekah. Ni baras, minyak, ni duitnya. Wah, diantar. Maka bapasan pulang, Guru Sekumpul ni bapasan, kena nang ai, bila nyawa maatar barasnya, maatar minyaknya, jangan dipadahakan unda nang menyumbang. Padahakan nang menyumbang Supian. Kenapa Supian nang dipadahakan menyumbang? Karena Supian ni bahimat menyumpahi ulun, memusuhi ulun, memfitnah ulun, jadi musuh ulun. Justru nang musuh nang dibarii sidin, dipadahakan sidin nang menyumbang. Ayo, tabiat urang wali. Apabila hal nitu sudah digawi sidin, membantu kebaikan gasan urang nang berhajat dan membagusakan nama urang nang menjahati lawan sidin, sudah digawi sidin, nah, insya Allah 95% sidin pasti hadir ke acara situ. Kada kaya kita pang, diundang, ya, datang, datang, pa iyanya duduk di tangah, belapik, bebangku, bekursi kaya raja, wah, bebacaan diborongnya, limbah tuntung, makan, limbah tuntung makan, tarima amplop, bawa bulik. Itu lain tabiat Guru Sekumpul kaitu. Guru Sekumpul, wajahidu bi amwalikum wa anfusakum fi sabilillah. Itu amalan urang mulai hidup, balum nang lain-lain. Itu nang disembunyiakan hal-hal nang kecil. Nang besarnya banyak, salah satunya ulun pernah dikiau sidin jam 9.30 malam. Itu nang mangajuti ulun pertama kali. Napa itu? Naik ke rumah. Ni bujur-bujur ampat mata nih. Nang membukai pintu itu ipar sidin almarhum. Nang membukai pintu lawan nyurung banyu ni ja kada tahu ni baapaan nih. Karena urang wali terbiasa dan membiasakan dengan tangan kanan membari, tangan kiri kada tahu. Dan urang wali tadi gembira tarus, kadada nang menyedihakan hati sidin. Jadi ulun masuk, nah kita dudukan. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Begitu ulun masuk, sidin waktu itu menulis perajahan, nah, model kaini duduk. Nah, dilintuhut sidin, nah. Ada botol banyu baandak. Rupanya maulahakan banyu siapa kah sidin. Tuntung, dibuat sidin ke dalam botol, dibacakan sidin doa, ditiup sidin, tutup sidin. Imbah sudah, kayapa kabar pian, Sayyid? Sehat, Guru ai, berkat pian mendoakan. Alhamdulillah, ujar sidin. Tatawa, mesam, rami bakisahan. Ulun ni kenapa taitihi di hadapan sidin nini ada kotak 14 buting. Kotaknya tu 14 buting, kotak mie. Lalu ulun maitihi kotak nitu, rupanya kadangaran sidin dalam kasyaf sidin. Hehehe, tatawa sidin. Buka, jar sidin. Napa ini, Guru? Ganangan ulun dalam hati waktu itu, mungkin sidin dihalangi bos Indofood, dibari urang mie sebanyak 14 dus ini. Sakali dibuka ke-14 dusnya itu, isinya duit sebesar 12 miliar 800 juta, duit sidin pribadi. Lalu jar sidin, bawa bulik, tolong duit nini habisakan, bagiakan lawan fakir miskin dan duafa. Jangan dikewer, Sayyid lah, ampun urang, jangan diambil, jar sidin, tu hak urang, ada ja ampun pian. Nah, dibari sidin belain 100 ribu kah? 100 juta. Betangah malaman, besedekah sebanyak nitu, mun urang sekadar sugih haja, sangkal 12 miliar, ih, parak 13. Tu sedikit aja hanyar nang ulun kisahakan. Lawas banar ulun handak mengisahakan ini sudah. Belum nang lain-lain. Belum urang nang lain-lain. Nang ulun yakin kada hanya ulun aja nang disuruh kaya itu. Banyak urangnya, tapi kadada nang betahuannya. Diuji sidin, dijagaakan sidin mental, hati, pikiran, perbuatan masing-masing dalam segala bentuk sikap dan perilaku, ilmu dan kebaikan. Jadi cukup, masya Allah. Belum lagi napa? Ulun tuh ke rumah sidin, ketahuan sidin besandal hanyar, bebaju hanyar karena kehimungan. Datang besandal hanyar, sandalnya karas. Kahahebatan, ni nang ulun kisahakan, kahahebatan sifat tawadu Abah Guru Sekumpul, dan itu kadada nang melihat, kadada nang tahu. Jangan salah dulu lah. Ulun takanakan, nang ulun kisahakan ini keistimewaan, kebesaran seorang Guru Sekumpul nang dengan nama besarnya tapi tetap bersifat tawadu. Kaya apa sifat sidin? Ulun handak bulik, hadang satumat, Sayyid, jar sidin. Sidin mengiau Habaib tu Sayyid atau Habib sama sekali. Kada bisa ulun dangar sidin mengiau Ayib. Sayyid bagi nang kakanakan, nang anu-anu tu Sayyid. Ke dapur sidin. Pakaian sidin lengkap, beimamah, beselendang, begamis, bejubah. Itu sidin ni di tangan menjinting minyak lamak di telapak tangan sidin. Di telapak tangan sidin nih, manu minyak lamak. Bahunjur jar sidin batis pian. Itu di pelataran rumah sidin ulun pas handak bulik. Bahunjur batis, ulun kira ni diapai. Oh, sakalinya minyak lamak nang di tangan sidin tu nah dikasayakan sidin ka batis ulun. Mangasai sambil sidin tatawa baucap, napa ujar sidin? Hanyar sandal nih, jar, kalo malatup batis pian. Kan Guru Sekumpul tu luar biasa kalo batis kakanakan dibusuti sidin tu, kadada penontonnya tu, kadada nang melihat tu. Dan nang lebih luar biasa lagi kerendahan sikap sidin, bukan memandang ulun, tapi nang dipandang sidin adalah hakikatnya keridoan Rasulullah nang sidin cari. Apa buktinya? Sidin menangis, meminta maaf lawan ulun. Kenapa meminta maaf? Jar sidin, "Sayyid, ulun minta maaf kalau ulun tasalah lawan pian, kalau ulun ada khilaf lawan pian, kalau ulun ada menyakiti hati pian." Kemudian sidin mencium telapak batis ulun. Nang ulun kisahakan ni bukan kebesaran diri ulun, justru kebesaran sidin dengan kebesaran nang sangat luar biasa. Sidin berkhidmat lawan cucu-cucu Rasulullah nang kakanakan, dicium sidin telapak batis. Jadi jangan takajut pian, Allah mengganjar kemuliaan sifat sikap sidin nang sederhana, kebaikan ilmu amal ibadah sidin nang disembunyikan sidin, rasa sakit nang ditahan oleh sidin, penderitaan hati, penderitaan pikiran nang digembiraakan sidin karena Allah dan karena Rasulullah, lalu diganjar oleh Allah Ta'ala dengan kemuliaan, dimuliaakan Rasulullah ketika umrah tu kada heran. Urang sanggup maurus Habib tu nang bagus-bagus haja, nang jazab-jazabnya, nang ganjil-ganjil kalakuan, nang pamabuk, paminum, nang teler, nang macam-macam tu kada samuaan sanggup. Guru Sekumpul tu sanggup maurus. Wah, jar, masa cuman segitu dapat ganjaran sehebat itu dari Rasulullah? Apakah sahabat tidak sehebat itu? Nah, ngalih ai. Bakalahi ja sudah kita. Itu aja tah. Nang ulun kisah ni jar ulun tadi, nang disesembunyiakan sidin tu banyak. Nang ulun kisahkan ni sedikit-sedikitnya aja. Kalau ulun bungkar habis gana-gana, kalau pina kada katanahan pian menjawabi. Itu aja intinya Abah Guru Sekumpul itu. Alhamdulillah sidin hamba Allah sudah. Pian kada terima sidin Habib, kada jadi masalah kalau pang sidin hina. Apa nang terjadi? Urang berbagi makanan gratis, berbagi minuman gratis, tambal ban gratis, penginapan, wadah guring gratis. Alhamdulillah tahun ini wadah ulun urang berkenan bemalam tamu haul Abah Guru tu jumlahnya 1300-an orangnya, dibari makani tiga kali sehari. Siapa nang membari makani, nang mengawahakan? Alhamdulillah urang Kepayang sini nang mengawahakan tahun ini. Siapa? Ulun galari ngaran sidin Haji siapa? Darmasi. Ulun galari, ampun maaf, ampun maaf, Paman Birin. Muha sidin mirip lawan Paman Birin gubernur kita. Han sidin mengawahakan, mudahan sidin hadir di sini malam hari ini, alhamdulillah. Hah? Banyak banar kamurahan, kamurahan diri dan kamurahan hati sosok Abah Guru Sekumpul tu. Sudah ai, sudah. Kada usah perlu disuar-suarakan jua, kada jua. Kalau pang disiar-siarakan anu. Apa nang terjadi? Urang menggratisakan itu balasan Allah Ta'ala menyentuh hati orang nang cinta lawan sidin, padahal orang tersebut kada kenal, padahal orang tersebut kada patuh, bahkan bisa jadi kada bisa tetamu lawan sidin. Ulun melihat haul Sekumpul ini ada tiga pintu besar nang dibukakan oleh Allah Ta'ala. Nang pertama, Allah membukaakan pintu maghfirah berlebih bagi urang Kalimantan khususnya. Nang kedua pintu rahmat, nang ketiga pintu berkah. Di mana maghfirahnya? Tahulah pian. Jaka umpama nih Allah Ta'ala nih babahasa Banjar kita tafsirakan, sidin sarik luar biasa lawan kita urang Banjar nih. Kenapa? Ada nang pemabuk, ada nang penjudi, ada nang peminum, ada nang pemakan riba, ada nang penzina, ada nang macam-macam tukang rampas hak urang, ada nang macam-macam kelakuan. Cukup aja, bahkan bisa jadi lebih dibandingkan nang lain kelakuan kita berbuat maksiat, zolim, dan dosa kemungkaran. Sarik sebujurnya Allah Ta'ala. Tetapi karena guru-guru kita, khususnya Guru Sekumpul, menanamkan kecintaan lawan Rasulullah melalui bersolawat kepadanya siang dan malam, lalu jaka ibaratakan tu Tuhan ni handak sarik kada jadi, karena kita memuliakan kekasih sidin. Ini warisan peninggalan ulama nang tuha-tuha bahari, guru-guru kita. Nyawa nang mahwali perjuangan guru-guru bahari, ulama-ulama bahari, wali-wali bahari. Bahari nyawa kemanaan waktu sidin berjuang memasukakan Islam ke Kalimantan. Ingat bung, ini Kalimantan. Situ kutak-katik orang Kalimantan berurusan dengan orang Kalimantan. Jelas kan? Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa li jami' ashabi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Itu aja, syukur alhamdulillah. Allah mengganjar luar biasa. Behimat sidin menyembunyiakan kebaikan sidin, Allah Ta'ala membalas, ditampakakan Tuhan kebaikan sidin bahari lawan tukang urut, kebaikan sidin bahari lawan tukang beca, kebaikan sidin bahari lawan tukang tambal, kebaikan sidin bahari lawan tukang warung nasi. Ini balasannya, tukang warungnya menggratisakan, tukang tambalnya menggratisakan, tukang urutnya menggratisakan. Tuh kelakuan Guru Sekumpul nang begitu pemurah. Allah bukakan pintu maghfirah. Kenapa jadi pintu maghfirah? Allah membukakan pintu maghfirah. Ulun tuh lah ke pasar, mulai rumah ke pasar handak haulan Guru Sekumpul tuh, nah jar lah teler urangnya. Terus, terus jadi tukang parkir haulan mabuk. Ya Allah, jurang ini gawian mabuknya ini Allah kada senang. Tapi ada kemauan dan kecintaan inya umpat terlibat di dalam haul itu, bisa jadi itu pintu dibukakan oleh Allah Ta'ala suatu saat hidayah bagi inya, keselamatan syafaat bagi inya untuk baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu pintu maghfirah. Amun rahmatnya kada kawa dikisahakan, takumpul urang banyak, satu niat tujuan berdoa bermunajat dalam satu tempat, rahmat turun, tabuka itu pintu rahmat. Amun berkatnya kada kawa dikisahakan, tahi cacak aja lagi nang kada dijual payu di Martapura tuh. Ayu, ucus ban, ulun maikati nang ucus jam 1 malam, nang biasa kadada buka toko, buka. Nang biasa ucus tuh bagantungan seribuan kada baharaga, malam haulan tuh 3000 berabut. Gasan menjarat paring, nah, maanu terpal, maanu tenda. Payu. Dan bukti rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala nang lain, napa lagi? Ulun pernah dulu umpat jam 2 malam melihat urang membasuh baras, melihat, bukan ulun nang basuh baras. Melihat urang basuh baras handak haulan tu nah, malam minggu jam 2 tu basuh keirigasian. Lalu ulun lihat nang basuh baras nih, pak, kisai, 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 kisai. Baras nang halus-halus tu guguran di pangisaian tuh. Ya Allah, nang itu kada jadi mubazir. Nang guguran barasnya itu kericupan iwak di irigasi tu mamakani. Ya Allah, jar ulun. Rahmat Tuhan nang nyata, kada manusia aja nang kanyang, sampai ka iwak-iwak di irigasi kanyang. Jadi masya Allah, nih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita meyakini bahwasanya Rasulullah Muhammad adalah nabi terakhir akhir zaman. Tidak ada lagi nabi setelah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tetapi tadi cahaya Rasulullah kada padam. Alhamdulillah, sahabat-sahabat menghidupkan. Alhamdulillah, wali-wali Allah Ta'ala menghidupkan. Ni sahabat, ni wali besar. Siapa contoh? Syekh Abdul Qadir Jailani, Syekh Semen Al-Madani, Imam Ghazali, Imam si anu, Imam si anu, Imam si anu, Imam si anu, sampai kepada Syekh Abdul Qadir, sampai kepada Syekh Seman, sampai kepada Syekh Muhammad Arsad, sampai kepada Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani. Hakikatnya mereka adalah, nah, penerima ketentuan Allah, pewaris cahayanya Baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu aja. Mudah-mudahan kita sehat, mudah-mudahan kita selamat dunia akhirat, mudahan Allah mengampuni dosa kita, mudahan kita dapat rahmat, mudahan kita dapat berkat syafaat Rasulullah, kabul hajat kita dunia dan akhirat, hidup kita selamat beriman, mati kita selamat beriman sempurna, dilepaskan siksa kubur, dimudahkan meniti titian siratal mustaqim, dikumpulkan di dalam surganya Allah Ta'ala bersama dengan orang-orang yang kita cintai, dan terutama bersama dengan Baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma amin. Sudah. Mati ya sudah video nang streaming itu. Cukup sudah. Ulun banyak-banyak minta ampun maaf, minta ridho halal dunia akhirat. Sekali lagi, ulun imbah nini kada melayani pian mahawali atau beda pendapat atau apa, masing-masingnya sudah. Amun rasa handak tahu datang, betamuan, betakun, bepependeran nang baik, bemuzakarah, bependeran, betukar informasi nang baik, silahkan.